letka aika mindu ühe asjaga aidata. No jaa, no, eks ikka. Vaata, ma mõtlesin siin, et peaksime veidi oma neid kõrvalärisid kokku tõmbama. Need, mis suurt midagi sisse ei too. Kas sul ütleb midagi nimi põllult suhu, OÜ? Ei löö nagu ette praegu niimoodi. Jaa, see oli vist enne sinu aega. See on meil kusagil pärapõrgus asuv paari lehmaga põllumajandusettevõte. Saime omal ajal odavalt kätte ja mõtlesime, et teeme sellest kilgikasvatuse. Aga siis läks toormega kitsaks ja nii edasi. Müüks selle maha ja paneks raha kuhugi mõistlikumasse kohta. Näiteks krüptosse. Aha, no ja mida siis mina peaksin tegema? Hinda ettevõtte väärtus ära. Sa ju tunned neid numbreid ja suht arvel. Olgu, saada mulle siis andmed meili peale ja ma... Mis andmed? No... Näe, siin on lehmad. Ja siin on laut ja ma zoomin sisse, siin taga on kuur. Okei, seda ei ole siit näha. Mis kuur? Punane. Või puust. No, laudast umbes poole väiksem. Tähendab, mingeid numbreid ei ole sul mulle anda siis? Ei, numbreid ei ole. Pane kirja, et tegu on vabakäigu lehmadega, õnnelikega, ei ole kuskil puurisega õrrel. No, saad joomiseks hakkama, nii. Aga jah.